vabandage, tülitan teid. Te olete no mees olete ja. Ja. Mul on suur mure. Ma käin kuid siin. No muusikakooli juures. Ma käin siin, sest mulle öeldi, et Nõos on väga uhke muusikakool, aga uks on lukus. Kas mõistate? Mitte midagi üle. Siin ei toimu. Rahval on valetatud. Rahval on valetatud. Öeldakse, et tule õppima. Mis moodi inimene peaks saama muusikat õppima, kui uks on tegelikult kinni? Ma olen Ravatalust. Ma tahan õppida pilli. Ma tahan teha ravarokki. Lost in Woodsi tahan teha. Ma siia helistasin sellele numbril. Need ei saanud üldse aru. Palun, ma tahan sellot õppida. Nad panid telefoni ära. Nüüd ma ei teagi, mis ma teen. Ma olen siin nagu istunud. Ma olen sellot õppinud. Ma mängin teile natukene, mis ma ise olen õppinud. Oskate mulle vastata sellele? Miks ei saa nõa muusikakooli? Aga noh, see on ju vana maja, see on vana muusikakool. No ei, suue muusikakooli. See on ju meil juba ammu teada, et siin on. Mis te nüüd räägite? See siin on vana maja. Oota, mis siis on uus? Uus muusikakool on. Siin meil see uus muusikakool ongi. Ma tean, aga ma lollakas ei ole. Küll on hea uus muusikakool.